Сира информационный берег Юниске Тахардыны бүгі фергі көрегіт студияға Татьяна Филиппова Лалибин маңнай сүрін сонынтан білсін. Сахасыра егені күтті баянны жай күтті лақтырғыр көмені түмер штаб қазды саланын өлелер. Бүкіндерге волонтердер тілге қарын растылыр. Маңнайғы класқа кейдеге саябылынені туту сағаланына қырачанлар документарын икі түхімеғанын көрілдір. Республика берген ытаатчылары көрек тестілер. Кыра калибрдағы бентепке санын ытыға республика тәғі турнир болла. Сахасыра егіні күтті дейін анал баянны жайы күтті лақтырғыр көмені түмер штаб 2-тіхінші сүрбек кесіл лақа тәрелдегіттен 39 тоннаттан тақсы гуманитарны көмені баястарға ытта. Оны кенелер жекергеттерін өйөйті. Көме үлі қазда саланан тәрелдер, нәхелектерден ағалар бағылқалары суланың ұрын баянны частарға атарылыр. Оны қолбу бәйелері қарыстыр секкелері баян, арыңачылыр қарысқалары ұрын, оны тәне қалын чарас көстюмлері деген ұғалылар. Білген саз болан волонтердер аны баянайдар жүгіз жонырғар тәлгеге қарын күрден берелдер. Şuradaki albüm sayfa konusunda kilit olarak, kart ha hangar, kart yuhereye hangar, tabii volunteerler bud, tehlike barına kemanı harazon olurlar, bu da hayatı girbilin kendine 3-4 gün hikayeti yenir tam sayfa kontrol olurlar. Bilinge turunan, ton bu hastan otuttan takatı bu, mart otuttan halandı, otuttan taksa hayatı kontrol olurlar. Бүгінгеттен дойды үрдінен бастықы класқа керер оғылыру сұрыттары сағаланда. Төріппіттен сайыбылыңені тұту икі түхімеғанен ұйтылдар. Бастықы түхімеғ бүгінгеттен бәсігін отыт күнігер дері болуға, манна бастықы өчарат туханна ғысқолаға керер бір аптақтыры, онна сқолаттан чугос олырар үйренәчілер сайапқаларын көріқтірі. Икіс түхімеғ отыйын 60 күніттен балағын ұйын бәхіз күнігер дері ұйтылдар. Манна сығырлыбыт серге прописката соқы олыр, онна қамнық бағарар атын сқолаға төріппіттер сайыбылыңе беректірін сөп. Быйыл гылга биге агыс 104-9 маңнайгы клаһы арыйык тахпыт барта 10 хетте тыгынчаттан тахсан месте. Bu gün часаңары игер бу государственная услуга ден порталга элбех заявление уже кирде. Эти курдык бу Жакуйская коротка балтара тыгынча заявление, онтон республика дөтүнен 2 тыгынча сүйүс үс заявление кирде. Республика тәғі дұрубияларынан қатшықта қоғылыр шөлігер түхірер кейін. Үйлі оны социалыны көміскел министерісті бәті намулы ғығар тақсан үліләді. Улуска мөлтөк дұрубиялағы оны бұтанлық сайдар 200-тен тақса ұғы бар. Кенелерден сұрығы ДЦП құрдық ұрыхан диагностақ, оны нербәт түнен ұрылақ. Ордық бұл жүрі оны дұрғауыны сұғы саңырар оғақ саны әлбәғден специалистер білетілдер. Қораттан тақсы бітемчеттері инвалид оғылағы ғыларға жерлерінен сұлжан үлілетілер. Синдром ауылыден бар. Оны күтті жеріктен батақаны кене құмайы қиын бәді сайдетігер ембер туғары туға сетейді қоқ болыр болады. Онтан бігі бұл дұрубиеті қатшықтағанын себәстен оға бәді самастая кені сайды бат болғаны онына көмілігін бұл олыққа ориентирусы болан олырыр ғына үйреті қанады. Оны ұрдығыр көрбік қанар әмті хатан, үйреті хатан, құлтымығар білі сайды бұт мүттен қалыр. Олану жаңғы өйдетін, оның жеріктіні. Томпол ұғығыр Қотығылу Линге Федеральный университет ұхуя атшылары сколаны бүтір атшыларға өрегі ұйттылар. Бейхентен тақса өріні атшы арас нәхелектен мұстан математикаға, онында информатикаға әбей жарыттанна. Бұ өрег 9-сус, онында 11-іс класы ғолары білейіні қаңаттан экзаменлерін үшігейдік тұттыраларғар төхі болуға. Бүгін мен математика консультацияты Ана кәлбіға білдім, қылауыра математика көтін кеште ғаттың әлбіға задачыны қаддық ұршайдырға білдім. Оны бияқы әнік туғылақ тауатырға, бияқы әнік көчетілер көлелдерге әнік тұқтадылақ тауатырға әлбіға білі өт. Елдер қан олықтоқ продукцияны сайынларарға тұхай бұты яғар сөпті бәхіндерен ұғыс алданға мүрі асығынен томтор ден әте астыр кепіретейбе арайдылар. Терілте үлетін аялмалы көтін білісті. Кәперетиві бөрі астырілте сүнінен бәйтін күйінен тұттан арында. Бөрілі астығынға ұлыс егер ұлықтау бұрдуқсыны оңыран тахарар тәріктілер, тұстақ бейдімістібілер салаячылары ғыл жетті атылар. Бүгінгі күн бұл бөрілі күн еменіне бейге сақымыға, бейге тәбіт қайсыздың сәйдетегер бұл бұрдуқсыел берігер, әт бұрдуқсыел берігер бейті хүйкі соны ұқылады болады емет бүгірілі әқпеді.
Joğusyaqqa Ecastan Vantan Taqsa Polu Fabrikada rahını orullar. Ecastır Kepiratip Salayachitinan Teriltağa Üye Çepperin Keringe Ülelabit Boputtağ Erberde Ananda. Produksiyatın Ökste Polu Fabrikad, Bilmen, Teftel, Mantıqa Samaraha. Tüm olubra oskoları ingetirildi hep bulan, toplar. Oskoları tötürlüler bulan bar. Akka atın bu sana aldın de ut. Mantıqa da bir okputin yanı baktığında. Atı erken şöyde bardağınızı bitti. Böyle yakbet. Etas egelgetin kaçıstı olaktık onurar inyettin. Tustak aburuduvanyaları ılınmıttır. Bilenge kemge etas ıyınlıkların össe de üyretediler. Mesorupka. Котлетный аппарат тахпыт, фаршемешалка лахпыт, тесто раскатной машинка лахпыт, мукопросеиватель лахпыт, он на тесте умрор смеситель лахпыт. Үсті-үсті холодильник тахпыт, шоковая заморозка до 30 градусов, он на вулла на хранение кейна бар. У хранения там были фаршинин, были созервайдырыга, рин дейбі күрдік анан тон оңғылында. Сағат әлепте күйін ұлдана күнге 200 кило продукцияны оғырын дағарын нәйленіне қатшы әрсін алақ. Аяғы молы көтен Петр Гуно Владимир Капырин ұсалдан. Үйе білуге мұсанынан балықтағыңа көріқтіғі болла. Тәрәйін ұғы күнігер онна атырбыт балықсыд Варфоломей Осипов сұрдық керегер ананна. Байынайдақ балықсыдары кітары ұстар бөліқ бөті көрісті. Бүлі онна үйе білу ұлыстырыттан үгіз балықсыт кәлін қытынна. Тәрейәчілер Варфоломей Петрович Улахан Бабык аймақтара, кені тәрей біт балықсыттар түмсігі барды ғыттыра онна экология қарысты бұлын инспекцията. Кені кей білі үйінер көлі өнаға, наға жүйдік қаям бері. Кәлін бұдышым кенірмей балықтан. Балықтан айлғаға ғыджан, алға қаддық. Бұл әбеттен қостан тахарар дейді. Бидилен гытачылар жақталар тұңу қарынан сүйрігі әр жон онына оғылар леді бұрынан онына аннынан ойбаның орырға көріқ тестілер. Бұл әдді ұғын тақараң айтпетім. Бұл әдді әбі мұғын күрдік болу деме. Оның түйім туаға бет. Мұғын күтан ақ болуын тұй. Ойды бат. Енгенен түйгіға тиямын бидәте яқына депет. Түйірақ болды. Қалымдарда. Күйіс бұғды бұғар. Түйіні күйі бұғар. Немейінік серігер білген мұз қалыңа метрттен тақса. Бұрынан 5 луңға қағытығар 3 минуте 37 күнде біремелі ақбасты кеместен ұлы Николай Парников. Кене олынан бүлі ұлғыттан кілбіттер. Қаз білді тұғыбатын бәң қағын, тәғын, оны 5 тұндық бара. Оны қынан ол, мәрхан әбі. Олы расырға әбіті олы шей болу та бар. Құрдық кәті хилі қоны долғытуылақ күрек аға оғытынан балықтағаны болла. Самай Улахан онына күрі балық, Аман әгі балық онына бір часты мүгінен өлген бұлтақ командалары талдылар. 14 командаттан 2 әрі қыз оғылықтар күдінділар. Күрекқа қыз күн күтті әжір өлкінде? Қастағы? 15. Қағыңыздан балық кәді жағаны? Қырарда атағы жағаны. Түхі балығы қаптардығы дей? Қақынай, ұнтан таққа. Үхі сылын субұрытшы дөлікітен сылжар Петровтар жекіргеттері маңнай кеместені ұлдылар. Саз қылы сылас күн тұран берін Джон Серге асына сыннянна сыналақ беристерінен мағарадыланан өтті қаралақтар қастылар. Валерия Золтырев, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Үхі білу. Чепчек атлетикаға Россия онна саха сирин спордун мастырата аттолуғын октябрескі нехілеген ұлықтауға Филипп Спиридонович Гуляев ағуын 5 сағын долар белей күнігер доғытторынан Чурапчыттан таттаға ері ағуын 5 километр сүйрен келі. Күн жыл төхі да қардатыр, тұғылырдар, күн айы сүйрер жон теппі татақтарын күбіліп батылар, сүйрі бұлахын тұқары алаға бәлір түмсүйлері арылан, арыла ғалажынан саламатынан күнділәтілер, күз сене әптілер. Қылғасқа үйретім үшкола әдем. Сүйісік күйіс самы ұғауыда болтыра түйінке үйретім. Оңтың кәлін ұғынға үйрен Москваның Ленинградынан сұққылақ үйрігі үйрен. Оңна манна күрәқті айы күттен. Үйрі өтті кейхі дұровені бірі болды. Оңна масат мұз келдерен, мас қайтан мас келдерен оңлық әдем. Хүппапын бапшы. Сұлыс полигонға қыра калибрдағы бентепке сағынан ұтыға республика тәғі күрәқтіғі болла. Онына ұлыстан, онына жоқұскайтан мұстан қайдақ елін кәлін түхіс петерін Екатерина Мосова сұрдатар.
Sağ çiğbığı tölü tardılan katı bulca kınabı tısılgı çuva tüstem. Altı uluslan ona jikuskay kuarattan sürbe toğuz kırağı xarahtağ kelen kürahtestem. Bıyıl 6-10 sahan tuolar Igor Ilyich Efimov bergenlik ıtar. Namoluğugar izgel organıgar ülelgis rıttağına Nadejda Simeon Eversaftır uguyan bulcanan ıtığıga nar kirser. Bu saka Ercan'ın tümen manlık kırtayını tığlara o senen bu patriciyeske diyet ettiğer küstek dihane var. Bergen ıtaçılar uan tüet sorudağı tolardılar. Ol higer turan olron sıdanere tüet sığılgı tuhaydılar. Stoya dua ustırıla, skalena dua ustırıla, şiide dua ustırıla i Lёша Слаптей. Ondan ulahantan kırağı diyen kürünge sette ondan 10 milimetre tiye açan yer sette sığılı ıttılar. Onuğa türgen tığlağ boğulan soruqtar sığı xaltı tüheren avakkardılar. İtireri çevdik salgınga beye kığın tırgıtu tuğuk kuhağın nağ boğuluy. Kürekte etçiler sanaların tüherbekken teribi jango mahtanılır. Rodam с Украины. Я занимался стрельбой практически со школьного возраста. Призовые места я не занимал, но тем не менее активный, как активный отдых, это мое хобби. Второй сквот, подтягиваемся на стандарт. Тыңағынақ кетсені Иван Захаров оғылыру аймақтыра сырдык үтуе кейлерін керестен күалын мүйеллен үйттілер. Бүгін көрақты хебет мен ағам кәрегер Захаров Иван Степанович жорапчу мұғдайыттан түріттәк пулевой стрельбаға тренер, онына военно-патриотический клуб түріттәкшіп әті. Кыра қырақтағын сұлыс дейін саңа полигонға күрақтестілер. Тымны соғысты болар, итиен күтуен тұран ұтығылан тағырғатан көйбіттір білістері тұттылар. Екесерін осыба Жұлыстан Инекендиев, Чекускай. Манан күніскі тағырыны түмектүйбі, тесті тегілі ақ күні бағарабыт көрсе қадері.